Hadirin yang dihormati sekalian, ada setengah negara yang mempunyai satu agama tapi tidak dapat menyatukan agama itu sehingga mereka berbunuh antara satu dengan yang lain. Ada juga negara yang berbagai agama dan anutan, agama mereka dan berbagai bangsa, tapi mampu untuk melahirkan kesatuan. Semangat toleransi di antara satu merupakan satu perkara yang pokok. Kita sedar hubungan manusia dengan manusia. Apa yang penting kepada kita? Kalau kita melihat hubungan manusia dengan manusia bukan hanya manusia dengan binatang dan ciptaan Tuhan. Perlu kita terjemahkan. Bayangkan bunga-bunga yang cantik ini sudah pasti tidak akan dapat dilihat oleh mata dengan begitu cantiknya, tapi membolehkan bunga ini berbagai warna kerana disiram. Yang menyiramnya bukan bunga, yang menyiramnya manusia. Hubungan manusia dengan tumbuhan ciptaan Tuhan juga ada. Hubungan manusia dengan manusia, kita sedar ada hak kita selaku manusia. Hak kita untuk menuntut sama ada tanah kita, sama ada keperluan seharian kita, sama ada hak kita untuk bercakap. Kita tahu kita setiap manusia ada hak untuk bercakap, tapi ada hak juga. Walaupun kita punya hak, tapi ada batasan apa yang kita perlu cakap. Kerana itu merupakan satu perkara yang boleh menjejaskan hak orang lain bila kita terlalu sangat. Itu yang saya katakan, tidak harus timbul di kalangan rakyat di negara ini pihak yang terlampau ekstrim. Kalau dia mengamalkan ekstremisme dari segi amalan mereka, sama ada anutan agamanya, maka kita tidak akan, ianya akan dapat merosakkan nama baik agama kita ekstremisme. Kalau kita terlampau dari segi amalan kita oleh kena perkauman kita tebal, kita tidak akan dapat menyatukan perpaduan masyarakat berbagai kaum. Pasal kita terlampau resis sangat. Kita utamakan res kita. Tapi kita tahu bahawa kita bukan hanya kaum kita yang duduk di negara ini, bukan hanya kaum kita yang menghuni, yang perlukan makanan, yang perlukan sekolah, yang perlukan dewan untuk kita raikan perayaan-perayaan seumpama. Jadi ini penting kepada kita melihat bukan hanya hak yang perlu kita tekankan antara kita dengan kita, tapi ada batasan-batasan tertentu yang perlu kita lakukan dalam kehidupan supaya suasana dalam keadaan harmoninya dan juga keadaan-keadaan kita katakan untuk menyatukan perpaduan rakyat perlu kita lakukan dengan baik. Musim hari raya, orang Kristian datang ke rumah saya juga menyambutkan hari raya. Malahan mereka juga menyanyikan lagu-lagu hari raya yang ada. Musim perayaan hari raya itu menyambut bagi orang Islam selepas rukun Islam berpuasa. Salah satu rukun yang penting. Mereka datang kunjung-mengunjung bukan oleh kerana mereka orang Islam, tapi mereka orang Kristian. Masih kekal, tapi saling hormat, menghormati, toleransi dia. Kita kena faham itu perkara. Ya, kadang-kadang kita tidak faham kenapa kita mengamalkan ekstremisme. It is my right, it is my religion. Yes, but you must also realize other people also living in the same kind of roof that you have. Dan ini berbagai anutan agama. Begitu juga musim Kristian yang ada, maka kita datang untuk juga meraihkannya bersama tanda hormat dan toleransi kita. Saya ingat masa saya belajar, sehingga jingle-jingle kadang-kadang dalam TV ada yang didendang, macam-macam dendangan. 7 tahun saya belajar macam-macam lagu. I'm dreaming of a white Christmas, macam-macam yang didendangkan. Saya tengok TV malam-malam. Tahulah kita belajar di luar negara, kita tekan TV Christmas celebration, dengar. Yeah, we just listen to it. It doesn't mean that I'm a Muslim, you will turn me to become a Christian. No, I'm still a Muslim. Yeah, I still believe in my religion. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. That is my belief. Dan saya yakin kita akan mampu menjayakan agenda pembangunan dan industrialisasi di peringkat negeri Sabah kalau kita memahami tentang peranan setiap rakyat di negeri ini. Apa peranan kita selaku umat? Apa peranan kita selaku rakyat yang ada? What can we do for the state of Sabah?
Itu penting kepada kita supaya pastikan bukan hanya kita tanya what is their role, what is our role. Apa peranan kita untuk menerjemahkan perpaduannya. Bukan hanya apa peranan kita untuk mendaulatkan siar agama kita masing-masing. But we must be tolerant. We must have that sort of sense of belonging among all Sabahan yang ada. Tidak ada gunanya kalau kita berbalak, berperang, berpecah antara satu dengan yang lain. Keharmoniannya banyak kebaikan dengan adanya kesejahteraan dan kemakmuran. Tapi banyak kemudaratan. Akhirnya bukan hanya kehidupan kita, malahan juga kehidupan anak-anak kita. We must invest not only for us. Kita perlu melabur untuk anak-anak dan bangsa kita di negeri Sabah ini. Yakinlah, saya yakin kita akan dapat membangunkan negeri Sabah dengan berbagai pendekatan. Kita hanya boleh menjayakan agenda ini kalau ada kerjasama daripada semua lapisan masyarakat yang ada. Begitu juga kita selaku insan manusia, mananya whatever rights that we have, there must be limitations to execute what we desire in life, to ensure that we can live happily together, so that the country will be better off, as a country can be shared by all walks of life, irrespective of their well-being, diversity in terms of religious belief. But what is important to ensure that we can live together. Yeah. Tapi kita tahu hak kita. Jadi Muslim kita saling menghormati inilah perkara yang menjadi pokok kepada kita untuk membangunkan negara kita dan negeri Sabah.